Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere adı neydi, ses nasıl yapılır ve kendi görüntünüzü nasıl gösterebilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce Bandicam'i açın, geçmişi açın, video kaydı açın. Burada ses kaydı, kayıt sırasında ses kaydı yap. Bunların ikisini tıklayın. Burada mikrofon Realtek Definitive Audio yapın. Çünkü bu daha çok iyi ses çıkartır onun için. Burada da aynı şeyi yapın. Sonra bu ikisini de tıklayın. Gerekmiyor zaten. Yani farklı bir şey yok orada. Dur, buraya gideceğiz. Burada webcam var değil mi? Burada şimdi kameranızın nerede olacağını gösteriyor. Ortada mı, burada mı falan gösteriyor. Belki benim şu an web kameram oradan oraya falan geçiyordur. Bilmiyorum. Burada da bunu ilk önce seçeceksiniz. Sonra burayı ayarlayacaksınız. Burada mı olsun, burada mı olsun, burada mı. Ama ortaya yapmayın çünkü oyunlar göstermez. Bence burası veya burası. Altlar güzel olmaz. Yukarılar hep güzel. Burası pek hoş olmaz. Burası ve burası olur. İşte bu kadar. Ha bir de efektleri siz kendiniz bulabilirseniz buradan yaparsınız. İşte buna girip böyle tamam bilmem ne renk seçip yapabilirsiniz. İşte bu arada ben Özkan'ın arkadaşımla yanında onun sayfasına üye olun, abone olun. Ne üye olması ya? Abone olun, beğenin, yorum atın, paylaşın. Bu Özkan Kaan Tekin YouTube kanalı. Kim o? Bir dakika arkadaşlar. Yes. Geri döndüm arkadaşlar. Çok uzun bir işim vardı. Ve bu kadar. Yani isterseniz yapabilirsiniz. Bence çok kullanışlı bir şey olur. Bu görüntü. Yorum yapın. İstediğiniz şey. Özgürsünüz zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.